Reunion a e ta un bon reunion. Nos a duna di nos parti unda nos ta para, con nos ta mira tur cos. E pregunta crucial ta si nos ta dispuesto pa forma un gobierno, nos a bisa cu si. Tambe a puntra si nos ta dispuesto pa forma cu tur e partidonan cu tin asiento, nos a bisa cu nos no ta exclui ningun. Nos a papia mas di e alineamento entre partido MEP y Futuro, pasobra nos a splica cu nos a haci un estudio, nos a compara e programanan di MEP cu Futuro den un documento pa prepara pa e reunion aki nada. Nos a wak e programa di MEP, e programa di Futuro, nos a pone nan banda di otro, haci un comparacion y eigenlijk bo ta weta cu 86%, 86.67% di e programanan ta mescos y e diferencianan no ta diferencianan cu bo no por surpasa. Dus nos a papia basta rato di esey tambe. Y di desaroyo na Aruba, con nos como MEP ta mira diferente desaroyo socioeconomico, financiero, desaroyo internacional. No, e ta un bon reunion. Nos a splica cu nos a purba compara cu partido AVP, pero no tin un programa. Nos a djis wak e 10 puntonan cu riba su mes ya bo compara mucho. Areste ora partido PPA, cu nos ta den proceso di haci e mesun trabou aki, un trabou grandi. Caminda cu bo ta compara eigenlijk tema pa tema, nos no ta cla cu esey ainda. Nos ta trahando riba GSC, pero di loke nos por a mira durante e campaña, no tabata tin mucho diferencia den esey tampoco. No, di parti di MEP nos a bisa cu nos ta disponibel, nos ta dispuesto, pero manera mi a bisa tambe di prome dia caba, no ta na nos, nos no ta prome yama pa traha riba formacion di gobierno, prome yama ta partido AVP y Partido Futuro. Pero nos ta disponibel, si. MEP ta cla si ta oposicion of ta den gobernacion, nos ta cla. Nos ta respeta e decision di pueblo y si ta unda cu nos ta, nos lo t'ey pa nos por defende interes di pais Aruba. Si ta den gobierno, pueblo di Aruba sa cu tin na MEP den gobierno. Si ta desde oposicion, nos lo haci'e tambe. MEP sa, pueblo sa cu tin na MEP den oposicion tambe. Bon, informador a informa nos cu tin mas reunion pa tene, talbes e yama partidonan back, no? Si mester yama partidonan back, cu en principio lo kier tin un bereidwilligheidsverklaring pa djabièrnè. Despues di esey, awor tambe e fase di formacion, esey ta un otro fase trobe, cu e gobernador tambe a apunta un formador, si partidonan por yega na otro di un declaracion di ta disponibel, dispuesto. E formador tin cu wordo screen, segun e ley nobo cu nos a pasa den parlamento na 2021, despues di eleccion. Parlamento a aproba varios cambio, e formador tin hende cu tin cu pasa screening tambe, pasobra e tambe haci screening di candidato minister. Anto esey por tuma un par di dia y nos ta spera cu esey tambe bay lihe pa asina e procedura por cana su caminda.